Amukela babuki hinkwako kwako la mi nga kona namuntlha laha hi live la ka Ngalas Records, laha ni mi tiselaka interview ya yona nqambi ya hina leyintshwa mantshwani va ka hina i Jamito Maswanganyi. Ta hi hlamusela yena ku i suka kwini i ya kwini hi vunanga bya yena. Hambi xeweta, buti Jamito. A hi pfukile, minjhani? Mi ta mi ri njhani? A hi ta hi hlayisekile, hi kahle ngopfu. Hayi, na titwa tinsimu ta wena mani, kambe vanhu va lava ku ta tiva ku loko hi ku Jamito hi vulavula hi mani? Jamito i nqambi ya xigaza, ya vunanga bya xigaza leyi yi nga tswaleriwa ka Mphagani, yi nghena primary ka Mphagani na high school ya kona. Okay, xana Jamito na rito ra risimu leri tlangaka la ka background ra ncino wa magayisa, eyi vanhu va le ku cineni mana tithekisini, tolweni hlangana van'wani va kha va cina kwahala tikhombeni hi roho risimu leri ra ncino wa magayisa lo. Xana mi vulavula yini ncino mi nga ta hi hlayisa ku cina mani? Ncino lowu wa magayisa i xitayele lexi ni nga lo xi create kahle kahle, i swi swa nyuwana, leswi swi kombaka ku munhu loyi a nga joni a vuya ekaya a ta va byela ku ri ku na ncino lowu wu nga kona le Joni wa ncino wa magayisa lowu wu cineriwaka exikontirini eswilungwini kahle kahle, lero va kayela le kaya makayela makayela le Joni n'wina tana mi ta vona ncino wa magayisa. Okay, xana Jamito, hina mi twa loko mi vulavula malahisa nyana, mara hayi a swi na mhaka. Buti Jamito, xana ka album ya n'wina mi tirhi na vamani kahle kahle? Eka album ya mina loko hi nghena I album kahle kahle, a ni swi tivi ni ta ku i album i single kumbe i album kumbe i yini, mi tirhi na vamani kahle kahle? Kahle mhoni ku ka album ya mina ka swichaya, ka vuyimbeleri kahle kahle ni tirhile na Nghala ya Mona, Clarence Mthombeni, Flora N'Wachauke, Kenny Bevu. Mi khome ti-power house musi. Eya, ni khome ndzilo kahle kahle. I mo fire. Ni khoma kahle kahle ka swichayachayani, ndzi na Kondosi, ndzi na Nice Rikhotso na Gida na Lady Maluleka, lava nga chaya. Okay, so buti Jamito, hi ku koma na ku katsakanya nkarhi, xana mi ti mintlhontlho leyi mi nga hlangana na yona loko mi kha mi endla album ya n'we yihi? Mintlhontlho i ku mina na ha ri n'wana wa xikolo, na ha nghena xikolo kahle kahle, hi ku a swi ni tikela ku ri ni kota ku kuma siku ra ku ni ya studio. A ni fanele ni rhanga hi ku heta swa xikolo etlhelo ivi ni ya studio, ni ti pimela minkarhi kahle kahle. Okay. Alright, so buti Jamito, mi tiyimisele yini kahle kahle ka gondzo leri ra vunanga leri mi nga ri teka? Mi lava ku ta tikuma mi ri kwini kahle kahle? Eka gondzo leri ra vunanga ni nga ri teka, ni lava ku vito ra mina ri kula, ni representa ka kahle kahle, ni representa ririmi ra manana, language ya Xitsonga, ni tlhela ni fika na le matikweni mambe loko ku ri swi ta koteka ku ndzi ma fikelela. Okay, no ya twala mhaka ya n'wina buti Jamito. So loko va mi lava buti Jamito, mi performa kwini? Mi nga performa tikhomeni kumbe mi nga performa emicatwini, mi nga performa stadium, a tigigini, ma kumeka mi va nga mi kuma njhani kahle kahle buti Jamito? Kahle kahle ku kuma mina, va nga ni kuma ka booking, va nga ni kuma ka www.ngalasrecords, ka number phone va nga ni kuma ka nambara ya manager. Oh, a mi khomanga ka Ya, ni khomanga. Okay, so Facebook page mina? Facebook page ya na yona, no va na account. Okay, yi ri? Jamito Maswanganyi. Kahle Jamito space Maswanganyi. Tlula space. Oh, leswa ti-Twitter na tiyini na mina swona. A ya mina swona. Xana risimu ra n'wana ra ncino wa magayisa leri hi tsakisaka hi nga ri kuma kwihi kahle ka nkarhi wa sweswi? Risimu leri ra ncino wa magayisa mi nga ri kuma ka Ta ri na ti-download kahle kahle, ri na link. Mi nga ri kuma, mi nga nghena ka wall ya mina loko mi ni sechini ka Facebook, kumbe ka wall ya Nghala ya Mona, kumbe ka un'wana na un'wana loyi a nga ka Nghalas Records. Mi ta yi kuma yi tsariwini ku Ncino wa Magayisa, tsariwa na title. Okay, so vayingiseri, hikwalaho ka nkarhi hi ta tsema swikoma. Mi n'wi twini hi ye Jamaica, mi telaka na album leyintshwa leyi ya nge Chela Moya.